Añáre nobi sinno, añár boin zamai ókkolor foto saiya. Añár kura boinor zamai ókkol Arkanor zobinor bútotti 47 dóri Arkanor agor furana modorasa asé de egin, ére zai tákiyo, gúm zaiyo, bát o salon o rañdí há. E foto diyé niye egin añár boin zamai ókkol, añár gura boinor zamai ókkol. RSR mujahidin báiyain ókkol egin añárar gura boinor zamai ókkol. Añár bor boinor zamai no, abbar ultha no buzis. Añár bor boinor zamai no, añár gura boinor zamai. Buijjó na? Endilla ador muhabbot añárar gura boinor zamai egin. Añáro nobi sinno alar wala ére zaiyóre endilla gorí video di no faribi. Añára Bangladecor zolor fata bútore zaiyóre dhoilla bodhoilla hotá hoi faribi. Ar tor tablet biyari fudugga, ore fúñçor mazé lamai diyóre mar, mar, ore thonde goddere mar, ere gulir dana yó nai, ar zonore dana bori dite hor. Te tuáñrare larai zele engo hoiba de niki? Añí Mogore maijjón, tui añáre dana bori de hoibi de niki? Eé? Ere naijjolor dhagguare guru banaiba de, naijjolor dhaggua loi kéla aite giyót de. Naijjolor dhagguar mazé ore gurur, ore naijjolor mala fudugguare cíng banaiba de gólai di. Ei mar mar e derama goittó giyé, mas udai kella goró de. Tarare hoiyé na, háñcor sóile bái uçí, kura sóile dhubi mori, kura zeto dhoilla derama goró ki mas udai niki? Rohingya koum agor dile bekkún nai, bekkún sini giyé. Ehón agor dile kitab homma lekí raká no fore, Facebook or mazé, YouTube or mazé, nizor file or mazé gólai bade bekkún lekí rakí fare, hon thomot, hon cómot, hon thaimot, hon bosórot ki óiye egin lekí rakíle, añí no, añár nati futi eddu añár file or mazé gólile, añár nati futi 14 fisán eddu añár file or mazé gólile, añár dadare, añár nanare hoi, dada nanare studio ókkole egin file or mazé faibo. Social media egin age zargói. Agor zomana ma bekuf ókkol accíl, ótolla boi foitto de. Ehón boi no fore, ehón international zomana. Alar utalar gasór guru añáre nobi sinne. Aijja eilla gasór guru tai zabi, tui gasór guru nobi ne, tui hoóde ere, ya ba, hoóde. Folor gúrar dabaile, folor gés gole, gúrar dile aijja gúra boni tai gés. Ya ba, hoóde egin English hotá no, Bangla hotá no, Rohingya hotá no. Thailandor hotá di ya hoóde dabai re. Buijjó né? Ya hoóde Thailandor cam hotá di, honó bái endilla honó Thailandot asé de maincór loi zugazug gorí so. Ya hoóde dabai hoóde. Ba hoóde fol hoóde. E folor dabai hoóde, folor dabai. Ya bole, ba bole. Ya hoóde dabai re, ba hoóde folore. E folor dabai hoóde. Añára decót gúrar dabai buli óne ki hoó? Rohingya, e ar gúrar dabai no hoó. Ya bole, ya hoóde dabai re. Hás dabai re tui su ya lai hoibo. Tui ki dabai kinibi de hoó. Ya hoó. Ya hoóde dabai. Ba hoóde fol. Ya ba, añár hur nobi sinno. Folor dabai bisoiya fol aiyé. Rofikkar hur nobi sinno. Ya ba, tablet beri. Kamiyabi óibi fán lager. Alar hur alar tablet beri. Tora tablet egin beci ore tablet tiya zere goille ere kore jahannam none. E tablet tiya za, zeherot goille te nac. E tablet tiya egin ze háiye te nac, ete donco, itar imano donco, itar iman amolo donco. Tiya teka foisa no tákile maincé te mai kúñzi háiyo, mai kúñzi ó bodda ar aijja gorom beri fuain hábai no fare, aijja ar gorom beci ocanti. Añáre bosta sol kini de sana bodda tui gua añár Rohingya hisabe hoiye na, Rohingyar dil dor no, Rohingyar gal hóraf de, Rohingyar gal hóraf de, dil bála no. E Rohingya egin, ó ma bodda tor sekale be amar ba, bodda sekale kudilla diya. Añár dada gua accíle bodda dar tor dilla diya. En hoi saiya na tore ek bosta na sair bosta kini dibo sol. Rohingyar gal hóraf de, dil bála, Rohingya ebe. Oinno decór oinno koumor dilla no. Rohingya ibar ene gal beci beçailla de. Mohót dil bála no, Rohingya koum ibá. Honó uggwá bái endilla modot mageré hoilé noféle, tui zodi sóiyi dukkót baijjé dé óile. Añára Rohingya koum ibá dile dil bála, zati bála koum, fitibir kúlot uddá nái hoi añí. Mohór hudúgga ar hudúgga bóki ziyói ókkole dúka dite Rohingya koum ibáre dó. Ar gollote ki no báfire ki marte félaiye. Buzó né, monti sóiyi báfibállai, sóiyi goríbállai. Manúic badam háile bóle bicí fade. Manúic badam háile bicí fade. Anda híza diya háile bicí háge. Anda híza ekká hom háiyo né, badam híza ekká hom háiyo. Badam híza háile, badam híza háile fadiba, anda híza háile hágiba. Buzó né? Nizor koumolla zatilla báfore hoilé hondin abas diba sinó né? Arkanor zobinor bútore zai, ARSA-r bái endilla dile mari, thalai, théngor nise rakí, bídiyo gorí bade dahái bade kuñrore. Ere kuñre tó mari félaiye ya. Arkanor zobine añáráre zegín maitto aiyé, añárar dada fadadare zegín añáráre zulúm goijjíl, e kuñre gín sóiya, e kuñror gañtor bútore góli egíne bóle Mondu Busidong Rasidong man 90% musolmanor zaga zobinor ore, añárar eriyar ore aiyóre kuñre gíne añáráre hoñrai duñrat diya, e kuñre gínore thánda gorí di diya hoi. Zegín bídiyo gorí daháibare, ei din egínolla abas diba, buijjó né, Moloi Iliyas sáb? Ze farti óibo, Arkanor zobine ze Mogor kuñre gín zegín mari bade, matár mogos nelai bade, thánda gorí zolor mazé, meçir mazé félai rakí daháibare Mogor kuñre gín, ei din farti gínolla abas diba, Moloi Iliyas sáb. Ere bútore mura zai marok, doriya zai marok, or mikká marok, dheikká marok, thoinot marok, tuñí thuthul abas no diba. Moloi Iliyas sáb, tuáñra aijjó izzot gorír, tuñí age goijjó de gín tuáñra maf gorí di, insán hoó de gíne gollot goré, insán Allar torfótti maf sai, koumottí maf saile íbare maf diya foré. Tuñí age goijjó de tuáñra ducmoni gín añí félai di, egín añí no dó bábi egín. Insáne gollot goré, insáne Allaye zodi maf dile, íba maf ói zagói. Tuñí uggwá añárar zati musolman hísabe añí tuáñre maf de félaiyi, tuñí uggwá añárar Rohingya bái hísabe. Mohór Arkanor zobinor mazé zai Mogor kuñre gín mari, Mog kuñr hoó de Mog kuñre gín mari. Zetodin dahái no fare, etodin honó fartilla abas no diba, Moloi Iliyas sáb, tuáñre hoir, mana gorir. Añárar Arkanor zobinot kuñr hudúgga neli giyé de, fol kuñr, fol kuñr. Kuwe Rakháin, kuwe Rakháin thamitari, kuwa mego kullu gere Rakháinri. Sakta gillo Rakháin thamitari Rakháinri go. E Moke ginor honódin maf nái, buijjó né? Moke gin óilde añárar addada faddada dine ducmon. Añára Mogor tollo tákito no saidde, añára Mogor niso tákoiya no. Mog e decor nationality ola kolaile Arkanor, añára e decor Arkanor full nationality ola añára yó. Añára Mogor tollo tákoiya no hoidde añára. Ar Rohingya ze party óibo, tuñí zodi abas dóro hoilé, zedin Mogor Mog kuñr hoó de ginore mari, thénge húñri dóri, gola berai, théng berai húñri dóri bade, sina berai berai gúca mari mari video tuli fare, edin abas diba Moloi Iliyas sáb, tuáñre hoidde. Ore doriyat zai, thuñçat zai, sorot zai, thuñçot zai, lorai gorer bóle Bangladecor zolot zai, or mikká guli mari mari, Allahu Akbar, Allahu Akbar gori gori, derama gin no goittó, mana goró tuáñr maincóre. Tuáñr maincóre mana goró Moloi Iliyas sáb, derama gin age beci gori. Rohingya koume fúinte fúinte hanna fang ói giyé. Rohingya koume tuáñrar lorai gin saite saite Rohingya koume to fundu boni giyé. Tuáñrar fundu leader, fundu partyr ham no háçe de tolla ar uggwá uça foijjé de bóli. Tuáñra zedin Arkanor zobinot zai Mog kuñr Rakháin samita hoó de, Rakháin kuwe mata Rakháin go. Zedin thénge húñri dóri video gori dahái faro. Zedin sina berai berai gúca mari mari dahái faro. Zegín guli fáiyar sína bere bere Mok kafer egínoré gorí dahái faro. Ei din hoiyúm de, ó, macállah, añárar areggúa fathi de Arkanor zobine ze ham gorér, ei din hoiyúm de. Bangladecór Bandorbonot zai, Bangladecór midiya loi zai, añára loi Mok bagi loi eggúa goi, añára loi Mok bagi loi Arkan Armi loi ettefak así, añára loi ítara loi mazé mazé cómoi di, mazé mazé añárar RSO fúno di. Eén hoilé ham noóibo. Tuáñra fún dile dogói, nun dile dogói, eén fisá aiyér de. RSO zodi Arkanor zobinot zai zodi ettefak gorán hoilé, ek lombor mazé zero point de féla foribó. Ze zero point musolmanor faitaror Arkan Mok bagir gáñthi kobza goijjé de no, Rohingya zibá mumika zar Rohingyar gáñthi kobza goijjé de. Zero pointor mazé zedukkú musolman accíl, ítara zar gór taré diya foribó, zar zero pointoré eri di RSO ttú zagói foribó. Toi nizor koumor loi wada gora foribó, añára munafiki beimani ar no goijjúm, añára ei Arkanor zobinolla sóiyi ham goijjúm. Ehón nizor koumoré wada di, ítarar gonzongot di, ítarar lidar bekkúnor murubbittí, Rohingya koumoré wada di Arkanor zobine ze Mok mari baade dahá foribó social midiyat. Toi baade hoiyúm de, itará de funda ham félai diye, yade sóiyi ham gorér hoiyúm de. Aijjó funda ham gorér de, aijjó fundiyar ham gorér de. Muúmor sáti no der, aijjó funottí der de. Funottí der de, íba félai dite hoó, ítarar adot íba félai dite hoó, adot bodoli félai dite hoó. Moulovi Iliyas sáb tuáñre hoóidde, tuáñr dui tin fathi eginle tuáñlle zuhazuk asé de, eginore fisótti diya rasta íba félai dite hoó. Fisótti dile íba bedat buli hoói do. Fisótti dile íba mokurub hoó. Allaye diyé de sóiyi rasta muúntu dite hoó. Muúntu di, muúntu vidiyo gorí dahái de hoó morotfuaindór dila. Maiyafuaindór dila, hízarar dila ham no goittó hoó. Morotfuaindór dila Arkanor zobinot góli fugori hába gorí, zugori hába gorí Arkainna óile. Arkainnar maar fua óile Arkanor zobinot, yián añárar zobin, añárar dec. Fugori hába gorí, zugori hába gorí, Mogore maraiyó foribó, nizottú moraiyó foribó, íbar hoiyúm de morotfua. Ere duwa tinna zai fúñçor mazé or mikká, dhákor mikká, thoinor mikká, doriyar mikká mari bade Bangladecót zai ek mac mola gúm zai boi táibo íbaró. Añára Arkanor zobinor ham gorí no hoiyúm. Eginore funda, funda fuain buli hoiyúm de, funda fuain, pagón, teri sain, ta dhonsa, koume koulo buli hoiyúm nai.